Làm nông gian lao mà vui ghê. Người làm nông trên vai đội gió sương, sớm trưa cày cuốc dang nắng dang mưa, tối hôm về nhà mà vẫn là nhà nông vui vẻ. Nghề làm nông gian lao mà vui ghê. Cùng bà con chung tay xây dựng quê hương, đất đai trù phú, cây trái sum suê, lúa thơm được mùa. Hãy cùng làm nhà nông vui vẻ. Nhà nông vui vẻ. Hƀuh ơi, ară anei mâo mơh jơ̆ng ŭn riă djoh jăk. Hƀuh, dlăng jăk êdi lah. Trông ngon thế này nhỉ? Cho mẹ một. Brei kơ amĭ mâo sa. Hƀuh, amĭ ya dŏ djŏ leh. Ƀư si bĕ ngă wir kŏ msĕ anei. Ôi, sao tự nhiên lại chóng mặt thế này nhỉ? Ôi dồi ôi. Hƀuh, ti bĕ angĭn ngă kơ amĭ kprêñ ƀô̆. Amâo djŏ amĭ kprêñ ƀô̆ ôh, amĭ amâo jăk hlăm asei. Amĭ amâo jăk hlăm asei hĕ? Thâo bĕ amĭ djŏ angĭn. Hƀuh, ya bĕ anak êkei kriê dlăng amĭ msĕ anei. Anak hriê tĭng anei krơ̆ng amĭ, ya anak hdai kngan msĕ anăn. Ơ, anak yơh anei. Hƀuh, pa tian yơh. Amĭ pa tian hĕ? Lui anak nao tuah êsei ăt kơ amĭ. Hơơ, đăm mă ôh. Lač kơ êsei amĭ čiăng ô̆ mtam. Amâo čiăng huă, amĭ dôk mhrŏ kĭ. Ya amĭ mhrŏ kĭ, mnơ̆ng dŏ ngă? Anak ƀuh ya amĭ êmŏng deh mhrŏ kĭ. Ih thâo mơh, ya amĭ mhrŏ kĭ hĕ? Bi ară anei đĭ êmŏng, snăn amâo mâo man ôh kdrăp čhum ao amĭ kčah blei hlăm êlan mđung. Kyuanăn amĭ ư̆ huă êsei pioh mhrŏ kĭ. Hƀuh, anak lač hŏng amĭ dŭm bliư̆ leh. Amĭ amâo mâo êmŏng, amâo guôn mhrŏ kĭ ôh, bi amĭ mhrŏ kĭ ama kăn čiăng lei. Tua snăn anak nao blei ti sang čơ mnơ̆ng ƀơ̆ng kơ amĭ, jơ̆ng ŭn riă, kăn tŭk djam bem sam, amâodah lu mnơ̆ng jăk amĭ khăp ƀơ̆ng anak plei ba wĭt. Tua snăn amĭ lač dơ̆ng, jơ̆ng ŭn riă, kăn tŭk djam bem sam, mnŭ riă, abao, ariêng. Lu yơh dŭm mta anăn amĭ amâo ƀơ̆ng ôh. Bi ară anei si bĕ amĭ lŏ ƀơ̆ng? Ư, amâo dưi ư̆. Kyua ư̆ lŏ êwang hĕ, ama pap bi anak ăt pap mơh. Hƀuh, mâo tak hrah, kẹo tak lăn, sôkôla. Djăp mta čiăng ƀơ̆ng ƀiădah huĭ êmŏng. Ƀơ̆ng bĕ mâo sa. Ƀiădah lui yơh, mnăm êa ngač gơ̆. Amĭ ơi, amĭ huă êsei yơh, anak ba êsei kơ amĭ anei. Mẹ ăn cơm đi ạ. Con mang cơm vào cho mẹ đây. Lŏ huă êsei mơh. Ơ lah, amâo mâo huă êsei si dưi hdĭp. Ƀiădah amĭ dôk mhrŏ kĭ, amĭ mhrŏ kĭ. Amĭ amâo mâo huă êsei ôh. Tua snăn anak mâo dŏ anei. Lui yơh đăm lŏ ba ôh. Amâo mâo ôh, leh huă ƀơ̆ng, hbei gơ̆ ăt msĕ mơh lui yơh. Amâo djŏ ôh amĭ ah. Dŏ anei lĕ gu hrŭm. Gu hrŭm mhrŏ kĭ leh anăn mhrŏ prăi. Snăn gu hrŭm anei ti anôk anak blei? Gu hrŭm anei adei añ brei kơ anak. Adei gơ̆ lač djă ba kơ amĭ. Anak kăn thâo lei. Ya bĕ adei gơ̆ thâo amĭ mhrŏ kĭ. Ƀiădah adei mtuôm hŏng anak, adei lač kơ anak, lač djă ba kơ amĭ, brei amĭ mhrŏ kĭ mhrŏ prăi. Ƀơ̆ng huă msĕ aguah tlam, dưi ƀơ̆ng lăm amĭ. Lui yơh, amĭ lač sĭt hŏ, amĭ hêñ măng ai. Ngêñ ơ̆ng asei, ăl kơ anak. Anak ya dŏ ngă leh? Klei amĭ mhrŏ kĭ, ya bĕ anak hiu yăl dliê kơ arăng. Anak kăn thâo lei. Anak lač snăn adei añ gơ̆ thâo amĭ mhrŏ kĭ. Anak amâo thâo ôh, anak hdơr yăl dliê hŏng ayŏng mui, mai, leh anăn mniê jĕ sang ti sang čơ hiuôt. Hƀuh ơi, si bĕ ngă jih jang mnuih hlăm làng thâo jih. Leh anăn adei añ thâo mơh. Hƀuh, lač hlăp gơ̆ dhăn, amĭ hêñ êdi lah. Ară anei pô êwang hĕ, lŏ siam hĕ. Snăn jih jang mnuih thâo amĭ mhrŏ kĭ, amĭ amâo mâo huă êsei, amĭ čiăng klei anei ñu hgăm wăt kơ ama ih. Ƀiădah lui yơh, mâo gu anei dưi mhrŏ kĭ. Snăn hŏ, amĭ ktĭt êa mnăm dưi mhrŏ kĭ, mhrŏ prăi, mâo uăn thuăn siam msĕ mniê 18 thŭn. Bi mguôp hŏng ƀơ̆ng mnăm djŏ mơh, djŏ yơh. Amĭ mni lač jăk kơ anak êkei amĭ hŏ. Lač snăn gơ̆, amâo ngêñ ơ̆ng asei ôh. Ƀuh, ktĭt êa mnăm djŏ mơh. Djŏ leh, jăk êdi. Anh ơi! Yă, ƀuôn kkuh kơ neh, guh hrŭm jăk êdi, neh lač anei. Yă, dlăng neh tĭng si ngă, neh toh êwang mơh hĕ, ƀuôn ƀuh hrŏ mơh. Ơ, bi ƀuôn lŏ ƀuh klĭt kliêng neh mda hĭn. Snăn lah, neh hriê ti anei mni jăk kơ ƀuôn ktrâo brei kơ neh mnăm êa guh hrŭm. Mnêč mrâo jăk kơ asei mlei, klĭt siam ƀiădah mnuih toh êwang hrŏ dŭm kĭ. Ƀuôn hơ̆k brei kơ neh, guh hrŭm mâo lu amai adei mniê khăp mhrŏ kĭ. Kyua gơ̆ mgang hĕ klei jing prăi gŭ klĭt tŭ dưn neh ah. Êngao kơ anăn mhrŏ kĭ, guh hrŭm lŏ mâo lu klei jăk mkăn neh ah. Suaih pral asei mlei. Snăn dơ̆ng hĕ, si bĕ klei tŭ mkăn ơ ƀuôn. Guh hrŭm amâo djŏ knŏng mnơ̆ng ƀơ̆ng mnăm êa jăk, gơ̆ lŏ mâo hnơ̆ng jăk hlăm asei dơ̆ng anăn leh neh ah. Hlăm sa guh hrŭm mâo lu vitamin msĕ si vitamin A, vitamin B1, B12, B6, leh anăn vitamin C. Hlăm ana leh anăn hla guh hrŭm mâo hnơ̆ng msei jơr lu hĭn kah hŏng dŭm mta djam mkăn amra mâo lu khoáng chất msĕ si canxi, phốt neh ah. Hƀuih khăp êdi, kyua mâo guh hrŭm lu klei tŭ jăk. Neh êmuh anei, amiêt Dân đĭ huyết áp, snăn dưi ƀơ̆ng mơh hĕ guh hrŭm anei? Dưi neh ah, ƀơ̆ng guh hrŭm đru bi knar huyết áp hlăm asei, snăn dŭm mnuih đĭ huyết áp msĕ amiêt Dân, yua ñu jăk neh ah. Ơ, ƀiădah dŭm anăn ka jih mơh klei tŭ jăk hlăm guh hrŭm neh ah. Guh hrŭm lŏ mjhar kar klei amâo jăk hlăm adiê, tŭ kơ êrah. Lu êdi klei tŭ jăk. Snăn neh amra gĭt gai mnuih hlăm sang kriê mgang asei mlei bi ƀơ̆ng guh hrŭm anei. Cô sẽ bảo mọi người là phải ăn củ dền.